Mis queridos amigos y amigas Tupperware. Esta capacitación está dirigida para todas aquellas personas que compran, disfrutan de los beneficios que les da un producto Tupperware, pero también para aquellas personas que promocionamos, que también disfrutamos del momento de vender y de solucionar problemas con nuestros clientes. Dirigido para este grupo esta capacitación. Vamos a hablar un poco en esta charla sobre congelación y sobre microondas, los productos que más utilizamos para esta área, para nuestra cocina, para nuestro diario vivir. Vamos entonces primero a ver un video para que ustedes vean cuáles son nuestros orígenes de Tupperware. Tupperware empieza por una sola persona que ve en la materia prima, que es el policarbonato, polietileno, polipropileno, entre otros, ve un beneficio y hacer productos aptos para alimentos. La materia prima es virgen, es completamente puro y el proceso de producción de un producto Tupperware con los más altos regímenes de calidad hace que nuestros productos sean aptos para poner alimentos, transportar alimentos y conservar ellos. Vamos a ver entonces un poquito la historia del fundador de nuestra maravillosa empresa, que es el señor Erd Tupper. Buenos días, mis chicas preciosas. Esta mañana quiero compartir con todas ustedes la historia de un sueño hecho realidad, al cual le pusieron mi nombre, y eso me llena de orgullo y de agradecimiento. Si están listas, acompáñenme, por favor. Les voy a contar que nací y crecí en una pequeña y modesta granja de New Hampshire, en Estados Unidos, en la primera década de un nuevo siglo muy prometedor. Pero, qué falta de caballerosidad de mi parte. Discúlpenme, me quiero presentar con todas ustedes. Mi nombre es Earl Tupper. Pues bien, les confesaré que desde pequeño siempre me ha gustado inventar cosas que faciliten el trabajo y la vida de los demás. Cuando cumplí 10 años, descubrí la oportunidad de vender los productos que cosechábamos en la granja de mis padres, y así los llevaba yo, vendiéndolos de puerta en puerta, motivado por el firme deseo y objetivo de progresar. A todo eso, creo que algunos expertos lo llaman soñar. Alguien me dijo una vez que las crisis eran realmente oportunidades, y así, sin que mi ánimo decayera y con todas las ganas que yo tenía, seguí mi camino para alcanzar mis metas. Recuerdo el año de 1937. Entré a trabajar en DuPont, una fábrica muy importante de productos químicos en los Estados Unidos. Me veo entonces en una empresa donde descubro un material totalmente nuevo para mí: el plástico, un material resistente y durable. Niñas, eso fue una revelación. ¿Qué les digo? Una bendición. Al poco tiempo, decidí salirme de la empresa y emprender un negocio de fabricación de artículos de plástico. El sueño se estaba volviendo realidad. Amigas, las ideas van llegando poco a poco, y los grandes éxitos surgen de tomar las decisiones correctas y aprovechar todas las oportunidades que la vida nos da. Y mi sueño inició al fundar Tupper Plastics Company. Pues sí, mis bellas damas, fue entonces cuando decidí dedicarme a fabricar artículos para las consumidoras. Y para ello, logré cambiar, por un lado, la apariencia del plástico, haciéndolo translúcido y perfectamente higiénico, con un
material que revolucionaría no solamente los hábitos alimenticios, sino también las técnicas para la conservación y preparación de los alimentos. Y por otro lado, que fueran recipientes con sellos herméticos, tanto al aire como al agua, proporcionando a las amas de casa una revolucionaria alternativa de poder guardar alimentos por varios días, a salvo de los efectos del tiempo, logrando con esto hacer de mi sueño una realidad. Qué bueno, nos interesa que conozcas un poquito de nuestra historia. Nuestra marca es americana, pero se extiende a nivel de todo el mundo con el pasar de los años, se extiende hacia todos los continentes con el plan de ventas, con el sistema de ventas. Por lo tanto, también hay fábricas que se colocan por mano de obra, se colocan y por facilidad de llegar a los consumidores, se colocan en varios países. El Tupperware para el Ecuador lo traemos en su mayor parte del país de México. Por lo tanto, también quiero que conozcan un poquito sobre cómo nace un Tupperware. Vamos a ver el siguiente video. ¿Quieres saber cómo nace un Tupperware? Vamos juntos a descubrir los secretos de la fábrica de sueños. Todo comienza así. Cada mañana los hilos se llenan de la materia prima. Después, el siguiente paso es hacer que estos se distribuyan por toda la planta a través de sus conductos. Al mismo tiempo, para darles colores divertidos, se preparan los pigmentos para mezclarlos con los materiales. Finalmente, ya con el producto terminado, se empaca en bolsas individuales y cajas. Un punto relevante para fabricar nuestros productos es el laboratorio de calidad. Aquí se selecciona un producto y se hacen las pruebas para garantizar su funcionalidad y calidad. Por medio de las bandas se envían las cajas a producto terminado hacia el área donde surten los pedidos. Y para terminar, se hacen los envíos de todos los pedidos de las distribuidoras. Y esta es la magia. Y así hasta que llega a tus manos. Bueno, y así nace un Tupperware. ¡Qué maravilla! Y llegan los productos llegan a cada uno de nuestros hogares. Ustedes ven ahí, Tupper y Ware, separado. Porque queremos indicarles de dónde nace nuestro nombre, cuál es el origen, qué significa Tupperware. Tupperware realmente, Tupper es el nombre, el apellido del productor, por lo tanto no tiene traducción. Pero Ware significa mercancías, entonces, ¿qué significaría? Entonces son mercancía, productos. Entonces estaríamos hablando de productos Tupper. De hecho, en muchos otros países el Tupper es un genérico, es decir, se ha generalizado y a todos los plásticos le llaman un Tupper. Entonces, y es la marca nuestra. Para ustedes les vamos a hablar un poquito de las reglas de oro de los productos. Cualquier producto Tupperware tiene usted que saber llenar el producto, como llenar, sellar y cuidar el producto. Cuando decimos llenado, llenado es nuestro producto
tiene una marca y hasta ahí es cuando nosotros vamos a colocar el alimento. Llenamos hasta, o si no ve la marca, si uno dice en este producto no tiene ninguna marca, la mayoría tiene, pero si no lo tiene, ¿qué es lo que hacemos? Un dedito más abajo del borde. Así nos aseguramos que el alimento no va a topar con el sello y por lo tanto no va a tener derrames, no va a tener ningún problema. Y también cuando estamos llenando hacia arriba, vemos que tenga de la mitad hacia arriba también. Entonces, cuando ya sobra un poquito, ¿para qué tener un recipiente tan grande como este en el refrigerador si solamente sobra un poquito de alimento? Tenemos que cambiar a otro más pequeño y eso nos da la facilidad de varios productos en varios tamaños. Esto es en cuanto al llenado. El sellado. Todos los productos tienen diferentes sellos. Eso será motivo de un próximo módulo de capacitación. Los sellos son cuadrados o rectangulares o redondos. También se habla de un sello botón, de un practisello, de un sello clic o de un sello Servalier. Todos estos sellos lo hacen de manera diferente. El sellado va a ser diferente. Solo por ponerles un ejemplo, un producto que tiene esquinas, se lo sella entonces presionando sus esquinas en X, luego los bordes y está completamente sellado. Puede ser una fresquita, que es un recipiente rectangular largo, como puede ser un pequeño de estos también. Por lo tanto, ese es nuestro sellado. Cada uno de los productos, hay personas que dicen no le puedo sellar, por más que le intento, le presiono por todos los lados y no se sella. Y resulta que solamente se sellaba presionando en el centro del producto. Como les digo, esto va a ser materia de una próxima capacitación de sellos y tapas de productos Tupperware. Nos vamos a centrar en este momento en hablar de los productos para congelar. Por ejemplo, miren aquí tengo un lindo set para congelar en diferentes tamaños. Lo que queremos evitar que en sus congeladores estén fundas fundas plásticas en donde uno simplemente pone, somos 4 de familia y ponemos 4 filetes de carne o 4 pechugas o 4 chuletas y metemos a congelar en fundas. Primero, que la funda es de origen reciclado. Segundo, que la funda se pega tanto a la carne, por ejemplo, que uno no sabe si un pedacito de plástico se fue en la carne, se fue en el pollo, y eso también entra a la olla, entra a la sartén y no nos dimos cuenta que se desprendió unas partículas de plástico. Por lo tanto, vamos a evitar tener fundas plásticas en el congelador. Eso va a evitar que se queme. La funda plástica, al estar en contacto con la carne, por ejemplo, no evita el frío intenso del congelador y eso va a hacer que queme la proteína de la carne, por ejemplo. Lo que hacen nuestros recipientes es protegerle, congelarle sí, pero proteger del frío intenso del congelador. Por lo tanto, las carnes en general, de cualquier tipo de carne, está protegido completamente porque nosotros tenemos los alimentos dentro del producto Tupperware. Bueno, entonces vamos a ver cómo diferenciar un producto que va al congelador, otro al refrigerador. No todos los recipientes son aptos para congelar. Primero, tenemos que hacer la prueba. Hacemos la prueba en recipientes para... Si su producto tomamos con la mano y es flexible, mire qué tan flexible es esto. Entonces es un producto apto para congelar, porque esto es de muy baja densidad y esto cuando se congela, el alimento cuando se congela aumenta su volumen. El recipiente tiene que ser tan flexible para que no se rompa y soporte el frío intenso y que el alimento se haya duplicado o se haya aumentado el volumen. Por ejemplo, vamos a ver estos también, que son para congelar. Vamos a ver si son flexibles. Uno le hace la prueba. ¿Son flexibles? Sí. ¿Son semiflexibles? Por lo tanto, también vamos a colocar en el congelador. Flexibles, estos se llaman frigofechadores. ¿Por qué se llaman frigofechadores? Porque en su sello tienen un disco con del 1 al 12, que significan los meses del año.
Por lo tanto, ahorita nosotros marcaríamos en el número 5, girando la perilla, giramos hasta el número 5 y luego tenemos unos puntitos de número a número, tenemos unos puntitos. ¿Qué significa? Las semanas. Estamos en la primera semana, entonces colocamos en la primera semana del mes quinto. Eso quiere decir que está congelado en la primera semana de mayo. Este otro puedo tener en la tercera semana de mayo, pero este alimento vamos a cocinar primero porque es el primero que se congeló y este va a quedar para una segunda ocasión. Tenemos diferentes tamaños, muy fácil de ventanitas que se puedan ver de cualquier lado, se ven el alimento, la carne que tenemos en congelado. También tenemos estos soportes para que el momento de apilarlos, entre ellos quede el espacio suficiente para que las ondas frías del congelador recirculen por todos los lados y haya una congelación homogénea. Entonces, recuerden, tenemos que ver simplemente para el congelador que sea flexible, que sea de baja densidad. Vamos entonces a ver otro material que es este que es muy flexible, muy suavecito, es el polietileno. Pero también tenemos otro producto, otro material, otra materia prima con lo que son hechos nuestros productos, que son los recipientes de policarbonato. Estos recipientes de policarbonato tienen apariencia de cristal, son muy resistentes, el policarbonato es muy resistente, tanto al frío intenso del congelador como al calor del microondas, por lo tanto va para los dos lugares, para el uso de los dos lugares. Este es un policarbonato. Si bien este no es flexible, pero el material sí permite que vayamos nosotros con alimentos al microondas o al congelador. En el microondas, este recipiente, por ejemplo, no se calientan las asas. También tienen soportes en la base para que haya un espacio suficiente entre el recipiente y la base del microondas y pueda recircular muy bien las ondas para calentar. Este producto lo vamos a utilizar en el microondas de la siguiente manera. El sello superpuesto y levantada su válvula. Y así ingresa al microondas. También tenemos este producto en diferentes capacidades. 1 litro, de 800 ml, de 600 ml, de 2 litros, de acuerdo a la necesidad. Muy prácticos para llevar y transportar nuestros alimentos. Por ejemplo, si llevamos a la oficina, si llevamos al trabajo, podemos calentar en la oficina alimentos para nuestro almuerzo, para nuestro refrigerio, o simplemente si queremos trasladar ensaladas o alimentos fríos que no necesitan calentarse, también lo podemos hacer en este producto. Recuerden, si va al microondas, levantamos el sello y levantamos la válvula. Si usted va a calentar alimentos, también tenemos un producto excelente que en su microondas no puede faltar. Si usa microondas en su casa para calentar alimentos o inclusive para cocción de alimentos, también los tenemos que proteger. En nuestro microondas no puede faltar la tapa para el microondas. La tapa Crystal Flash. Miren, esto va a proteger, primero, el alimento, que no le lleguen directamente las ondas para que no se deshidrate el alimento. Entonces protegemos con el domo Crystal Flash. Y también cuando calentamos salpica lo que ahí estamos calentando, salpica la grasa, salpica el agua, salpica lo que estemos calentando. ¿Y dónde se va? A las paredes del microondas. Las paredes se pega tanto que después es el tedioso estar lavando a cada momento el microondas. Lo que hacemos por último, si salpicó el alimento, que salpique a la tapa. Podemos lavarle 2 veces al día, pero no así el microondas. El microondas debe estar completamente limpio cada vez que alguien quiera calentar, aunque sea leche. Proteja su jarrito, su taza de leche. Puede ser con el domo Crystal Flash. Por lo tanto, recuerden, el uso del microondas, siempre un platito, lo que sea, va cubierto con nuestro domo Crystal Flash, va a proteger el alimento y va a proteger la vida útil de su microondas. Esto
Vamos a hablar un poquito de cómo congelar los alimentos en los recipientes para que ustedes les rinda el tiempo. En esta época no podemos nosotros salir a cada momento a comprar todos los días, nos hace falta algo y uno pasa por la tienda, por el supermercado, por el mercado, pasa a comprar. No estamos en ese tiempo. Tenemos nosotros que optimizarlos. Compramos para una semana, para 2 semanas, a lo mejor estamos comprando, pero se nos están echando a perder muchas las hierbitas, como el perejil, el cilantro, le compramos apio y se nos echa a perder porque los 15 días en cualquier funda que pongamos se está dañando. Los granos tiernos compramos, tenemos que saber si queremos congelar y sobre todo las carnes. Si está comprando para 15 días, para un mes, tranquilos, aquí les traemos la solución. Y vamos a hablar un poquito de cómo los procesos que tenemos para congelar. Y vamos a empezar por algo que todo el mundo utiliza. Por ejemplo, las carnes rojas. Las carnes de chancho, los mariscos y los pescados. Primero que tenemos tiempos de congelación. Entonces, los tiempos de congelación, por ejemplo, para carnes rojas, 3 meses, 1 año, perdón. Para mariscos y pescados, 3 meses. Para carnes rojas, 6 meses. Para carnes rosadas, por ejemplo, la carne de chancho, 9 meses. Y para las aves, es decir, carnes blancas, 12 meses. Teniendo en cuenta estos tiempos de congelación, vamos a ver. Uno trae hacia el mercado de carnes, de mariscos. Primero tenemos que darnos el tiempo para congelar. No se trata de congelar todo, porque después, ¿cómo partimos? Por ejemplo, traemos el pollo y congelamos todo el pollo y solamente luego queremos coger la pechuga y tenemos que descongelar todo el pollo. Eso no podemos hacer. Congelar y descongelar no podemos hacer. Entonces, vamos a ver cómo lo hacemos. Hay veces que uno ya trae todo el aliño. Por ejemplo, aquí están varios pedacitos de corvina. Si esto está ya pegado porque lo compré así, pues así tengo que congelarle. No puedo llegar a casa, descongelar y separar los pedacitos para luego volver a congelar. Así tenemos que congelar y tenemos que buscar el recipiente adecuado que entre todo el pedazo que hemos comprado y congelar. Entonces, si aquí está y he comprado varios trocitos congelados, busco un recipiente que me permita congelar todos ellos. Pueden ser más pequeños también, como este. También nosotros podemos utilizar, miren, tenemos de todos los tamaños y aquí también. Todo está congelado, pero yo sé que esto tengo que hacerlo en una sola comida. Si quiero volver a congelar esto, ya lo tendré que volver a congelar cuando esté cocinado. Mientras está crudo, tiene que permanecer congelado. Las carnes, los pescados, uno no puede mantener en el refrigerador por más de 1 o 2 días. Si lo va a consumir en 2 días, puede estar en el refrigerador. Más de eso, tiene que congelar. Por lo tanto, vamos a filetear. Vamos a, con el trozo de carne o el pollo o la corvina o el pescado, primero vamos a filetear todo. Si es que quiere, lo puede congelar condimentado y si no, simplemente lo congelamos así. Si va a condimentar, no utilice aliños que sean muchas cosas combinadas. Por ejemplo, a veces escuchamos que las personas en los aliños colocan cebolla, ajo, hierbitas, ponen pimienta, ponen comino, no utilice tantos aliños. Si va a condimentar, condimente simplemente con 3 aliños. ¿Cuáles son la base de esos 3 aliños? La sal ya es un aliño. Entonces, ya nos queda solamente 2. Si usted elige, por ejemplo, limón, y quiere poner un poquito de ajo, ya son 3, suficiente. Ese es su aliño de ese día. Entonces, si quiere hacer, por ejemplo, con maracuyá, y quiere hacer con sal, ya está el aliño, ya para qué poner. No tengamos ese frasco de aliños que uno, claro, por ahorrar tiempo, a veces uno dice, tengo el aliño preparado. No es tan bueno porque pone en la carne el mismo aliño, en el pollo el mismo aliño, en el pescado el mismo aliño, y todo va a saber a lo mismo. Entonces tenemos que variar un poquito con los aliños, no hace falta poner mucho, y si quiere usted una carne, lo hacemos solamente con sal, y ese va a ser el aliño de esa carne de ese día.
Entonces, si quiere poner un poquito de limón, ese va a ser el aliño de ese día, o naranja, o a veces ponen mostaza, también lo pueden poner. Entonces, los aliños ustedes cojan máximo 3. Si va a poner sal y pimienta, perfecto, ahí está su aliño. Sal y ajo también se vale. Entonces, si quiere, no guarde aliñado. Y si quiere guardar aliñado, mire bien con qué aliño lo vamos a hacer. Hemos fileteado, por ejemplo, la carne. Y la carne lo vamos a congelar de la siguiente manera. Ya está fileteada y he cortado pedazos grandes. Estos pedazos los vamos a poner utilizando los sellos. Utilizamos y colocamos en el sello, puede ser el sello del mismo recipiente, si tiene el sello de la fresquita, el sello del ultratazón también podemos utilizarle. Todos son flexibles los sellos, por lo tanto nos permiten llevar al congelador y utilizarlo de esta manera. Miren que también podemos nosotros utilizar. Sobre esto necesito más sellitos porque tengo más carne. Y coloco la carne fileteada. Este pedazo yo puedo ver si esto lo voy a utilizar luego para 2 personas, para 1 persona, para 3 personas. Eso lo decide cada familia. Esto está en el congelador. Así lo llevamos al congelador. ¿Por cuánto tiempo? Será 1 hora, todo depende de lo fuerte que sea su congelador. Después de 1 hora, ¿qué vamos a hacer? Importante este procedimiento. Este procedimiento se llama congelamiento abierto, porque estamos de manera expuesta en el refrigerador, en el congelador, exponemos las carnes y luego de 1 hora viramos. Viramos las carnes y nuevamente vamos al congelador. ¿Cuánto tiempo? Hasta que usted vea que ya está semicongelado. Fíjese que aquí todavía está, no importa, ya está semicongelado. Ahora es el momento de colocar todos los pedacitos de carne uno sobre otro. Colocamos en el recipiente y sellamos. Sellamos completamente. Recuerden, un recipiente que tiene esquinas se sella presionando las esquinas. Presionamos las esquinas y luego los filos. Presionamos los filos y está completamente sellado y guardamos en el congelador. ¡Qué maravilla llegar! A lo mejor no tenemos mucho tiempo y uno dice, solamente tengo arroz hecho. Listo, tiene arroz, prepara rápido una ensalada y ¿qué tenemos? Simplemente tomamos un pedacito y uno lo fríe, lo hace al horno, en la parrilla, como usted quiera, estofado, lo puede hacer de diferentes maneras porque puede cortar en cuadritos, en tiritas para hacer cualquier tipo de preparación. Pero ¿qué pasa si uno ya preparó y de repente mi hijo llega con sus amigos porque va a estudiar, mi hija llega con su novio, entonces uno que dice, y ahora yo preparé solamente la carne para los 4 y ahora... Tranquila, no se preocupe, porque los pedacitos están separados y yo puedo sacar el otro pedazo. Entonces, esa es la facilidad de hacer este congelamiento abierto, tanto en pollo, en pescados, también podemos hacer en chuletas y tener varias chuletas, varios presitas de pollo y congelamos en nuestros recipientes y quedan perfectos y ya están listos para llevar a cocción. También, ¿qué podemos hacer? Fíjense cómo tenemos aquí. Asimismo, los pescados fueron congelados en pedazos grandes, y usted, si es que quiere, luego los hace ceviche, hace un arroz, hace simplemente los fríe. Esto está para 1 persona, para 2 personas, pero esto está listo para... Ya está congelado. ¿Cuánto tiempo puedes tener esto en el congelador? 3 meses, porque estamos hablando de pescados. 6 meses para las carnes rojas, las chuletas, y los 12 meses para las carnes blancas. Recuerden esto. También, ¿qué podemos congelar? Utilizando los sellos. Podemos congelar las frutas. Podemos congelar
no les toco las frutillas, podemos congelar las frutas, estas están congeladas y una vez que estén congeladas podemos nosotros llevar al recipiente y simplemente guardar en el congelador. Miren cómo conservamos las frutillas, podemos conservar varios tipos de frutas congeladas o las moras. Las moras obviamente no las vamos a congelar una por una porque tienen mucho líquido, pero las vamos a poder congelar, por ejemplo, en un solo recipiente. En un solo recipiente pequeño podemos tener las moras congeladas y luego las podemos utilizar y porcionar también. Esto nos permite congelar, miren que tenemos también, vamos a ver que hemos congelado camarones de la misma manera. Hemos congelado los camarones colocándoles en el sello del recipiente. Los camarones, varios camarones se les coloca aquí. No importa si están uno sobre otro, vamos a congelar de esta manera. Y luego, cuando ya estén congelados, va al recipiente. Uno puede, si los quiere, podemos preparar un ceviche o un arroz con camarón, unos camarones al ajillo, todos están congelados, pero miren que están pegaditos entre ellos, pero se puede despegar fácilmente. ¿Por qué? Porque hemos hecho el congelamiento abierto. Qué fácil, entonces digo, no, yo pienso que para el ceviche que quiero hacer, para los dos está mucho, entonces solamente tomo la mitad, pero el resto guardo porque está congelado. Eso le permite hacer el congelamiento abierto, porcionar. No necesita guardar en fundas plásticas ni en recipientes cada porción, no, simplemente congelamos todo y sacamos la porción que necesitamos para ese día. Si se le antoja hacer en el almuerzo de mañana, cambió el menú y ahora quiere hacer pescado o carnes o pollo, lo puede hacer porque usted tiene congelado y hemos congelado, hemos comprado. ¿Ves el tiempo de congelar? Eso sí, necesitamos el tiempo de congelar. No solamente congelamos carnes, mariscos y pescados, no solamente congelamos, ya vemos que podemos congelar las frutas también, pero también podemos congelar la pulpa de las frutas. Es decir, por ejemplo, maracuyá, sacamos el juguito, el extracto, sacamos la pulpa de guanábana, de limón, sacamos pulpa de naranja y congelamos en recipientes para tener, sabemos que una porción de un recipiente nos alcanza y esto descongelo y me alcanza para 1 litro de agua, por ejemplo, y tengo una limonada. También podemos utilizar nuestro maravilloso hielera Tupperware. La hielera Tupperware, primero, tiene un dispensador de líquido, se cierra, coloca lo que quiera congelar, el líquido de limón, de naranja o simplemente de agua, coloca por aquí, esto se esparce por todos los hielitos y cerramos. ¿Qué vamos a evitar con esto? De que al estar congelado en esta hielera Tupperware, uno dice, no, pero yo sí tengo hieleras, sí tiene hieleras, pero no tiene tapa. Y al no tener tapa, ¿cuál es el problema? Que el olor de las carnes, del pescado, se contamina con las frutas que tengo aquí o simplemente con el agua. Y al querer tomar unos hielitos para el jugo o para un cóctel o un traguito, resulta que está con olor a pescado. Entonces ya no me sirve eso. Por eso Tupperware diseñó nuestra hielera con su respectivo sello. Aparte de eso, los hielos, la hielera normal, ¿qué es lo que hace? Primero tiene que pasar por agua para que se desmolde, o tiene que hacer este movimiento brusco, que de pronto se rompe inclusive la hielera, o tiene que golpearle contra el mesón, contra el lavabo, para que se desprendan los hielos. Nada de eso tiene que hacer con nuestra hielera Tupperware. Simplemente quita su sello y lo que hace es presionar en la parte de abajo, es de silicón, entonces presionamos en la parte de abajo y miren qué fácil salen los hielos. Y colocamos en un recipiente los hielitos, hasta como terapia. Fíjense qué divertido es presionar en la parte de abajo y salen los hielos. Salen los hielitos fácilmente. Que colaboren sus hijos, los pequeños, lo pueden hacer, todo esto. Y están los hielos. ¿En dónde colocamos los hielos? En un recipiente, ya está listo.
¿Y saben de qué son estos hielos? De jengibre. Tanto que hablan de jengibre, que tenemos hielitos congelados, si uno quiere tomar jugo o simplemente agüita o poner, lo pueden hacer de jengibre. Y estos los sellamos y van congelados. Primero, aquí están todos los hielitos de jengibre que yo quiero. Esta hielera, hemos desocupado la hielera, ¿para qué? Para hacer otro tipo de hielos, de lo que usted desee. Entonces, la hielera, no se olvide de en su próxima compra que salga la hielera Tupperware, hacer su pedido a su demostradora. Recuerden que los pedidos llevamos a su domicilio para su seguridad, completamente con todas las normas de bioseguridad. Vamos también, fíjense que hemos congelado ya frutas, hemos congelado pulpas de frutas también, pero vamos ahora a ver granos tiernos. ¿Cómo congela, cómo guarda usted los granos tiernos? Simplemente los granos tiernos que están crudos no los puede congelar directamente. Lo que estamos haciendo es quemando la proteína, la parte nutritiva de los granos tiernos. Por lo tanto, ¿qué tiene que hacer? Un proceso. Vamos a llevar a cocción el frijol, las arvejas, llevamos a cocción por 5 minutos. Sacamos del fuego, llevamos directamente al agua fría para que se enfríe, para que tenga un choque, que se termine la cocción, que se corte la cocción. Entonces, de lo que está hirviendo, directamente al agua fría. Una vez que está en el agua fría, escurrimos el agua y llevamos a un recipiente con tamaño adecuado para eso. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Congelar. Una vez que está congelado, ya esto no va a salir raíces, va a mantenerlas por muchas semanas congelado y miren cómo está. También fácil de separarlas. Miren cómo está el frijol en este caso, por ejemplo, está semi cocinado, simplemente está congelado, pero no estoy perdiendo ninguna parte nutritiva. Lo sello. Dejo, puesto que lo dejé congelando la primera semana de mayo y entra al congelador. También podemos hacer, en este caso, también podemos congelar el jengibre de esta manera. Está congelado. ¿Qué necesita usted? Por lo tanto, ver todo lo que va a utilizar para congelar y empezar a ordenar a su demostradora de confianza Tupperware. Vamos a recomendar también, en estos, les voy a indicar una maravilla. A mí me encantan los productos de congelar porque cómo nos ayudan, cómo nos economizan tiempo. Si uno quiere hacer un refrito o el arroz o la sopa y necesita cebolla, necesita hierbitas picadas, necesita en ese momento ponerse a picar, capaz que no tenemos el tiempo, no lo ponemos o resulta que abrimos y ya se han dañado. Se ha dañado el perejil, más lo que compré, el cilantro se ha dañado. Entonces, ¿qué es lo que le recomendamos? Usted pique todo y congela. Y alguien me dice, pero las hierbitas no se negrean cuando van al congelador. Ya, primero, vamos a hacer, ¿cuál es el tip para que sus hierbitas no se negreen? Primero, como van a estar picaditas, las vamos a lavar. Las vamos a lavar muy bien, lavaditas, todas las hojitas verdes, vamos a lavar. Ejemplo, los tallitos del apio, las hojas del apio, el perejil, el cilantro, lo podemos lavar. Una vez lavado, vamos a nuestro centrifugador para que saque toda la humedad. ¿Y cuál es el tip? Que usted las va a secar muy bien, el perejil o el cilantro. ¿Cómo secamos muy bien? Porque estamos haciendo en ese momento y en esa mañana tenemos que dejar todo ordenando en el congelador, en el refrigerador, lo que uno trae comprando. ¿Cómo vamos a hacer? Escurrir el agua primero utilizando nuestro centrifugador o también ¿qué puede hacer? Con la secadora de cabello a una distancia prudente vamos a tomar las hierbitas y vamos a secarlas. No le pegue tanto, igual que el cabello, porque obviamente se nos va a quemar, pero a una distancia prudente les vamos a secar, que se queden bien sequitas y ahora sí vamos a picar. Utilizamos para picar, recuerden que vamos a utilizar nuestro mini Turbo Chef, que es perfecto para picar cebolla, hierbitas, lo picamos ahí, y una vez que está picado, ponemos en recipientes para congelar. Recuerden, ya saben cómo diferenciar un recipiente para congelar, que sea flexible. Esto es flexible, por lo tanto, fíjense que hemos desmoldado, esto es,
Cebolla. Hemos desmoldado y uno dice, solamente quiero un poquito para el arroz. Tomamos un poquito para el arroz y colocamos en la olla. Tomamos otro poquito para la menestra y esto va para la menestra, pero todo ya está picadito. ¿Cuánto le va a durar esto? Depende de cuánto cebolla vaya a utilizar, pero esto está congelado de esta manera. También las hierbitas. Y miren que no están. Este es cilantro, este es perejil. Entonces vamos a utilizar, esto está congelado, pero está separado. Entonces, ¿por qué no se negra? Porque lo estamos utilizando. El agua no está, no hemos congelado con agua. Nada de esto se congela con agua, directamente como sale. Picadito está bien. Miren, en este recipiente hemos congelado los tallitos de apio y también están separaditos pero congelados. Esto me permite poner en una ensalada. Ya no estoy picando ese momentito los labios. Y sobre todo, la fresquita que tenía, cilantro, perejil y apio, ya quedó libre. Ya puedo utilizarle con otro tipo de alimentos porque todo quedó picado aquí. La cebolla, los tallitos, el perejil, ya todo está picado. Esta es la maravilla de utilizar los productos Tupperware. Nos ayudan a congelar sin que se dañe, sin que se negreen, sobre todo las hierbitas. Miren, que si uno dice, no tengo, pues, congelo y pongo en un recipiente. Y también voy tomando, miren que no está, esto es perejil, no está negro el perejil, está congelado de la misma manera, tomo trocitos para que uno pueda simplemente, esto para la ensalada, pongo un poquito más en el ají o en lo que quiera poner, pero esto está congelado y lo voy utilizando poco a poco en cada semana. Congelamos carnes, congelamos frutas, congelamos granos tiernos y congelamos también verduras, también congelamos vegetales. Esto podemos hacer y las pulpas de las frutas, recuerden nuestra maravilla de hielera y luego colocamos en recipientes los cubitos. Usted puede poner en el recipiente cubitos de naranja, cubitos de limón, cubitos de maracuyá. Este es nuestro proceso de congelamiento. Recuerden, congelamiento abierto para las carnes y también tenemos que hacer una cocción de 5 minutos en el caso de los granos tiernos. Vamos a utilizar, por ejemplo, las hamburguesas. La hamburguesa que bien dicen que es comida chatarra, que las hamburguesas, sí, a lo mejor las que uno compra en la calle, que uno no sabe ni cómo le hicieron y todo, pero una hamburguesa hecha en casa realmente es completa. Fíjense que tiene el carbohidrato, que es el pan, las verduras, lo utilizamos el tomate, la cebolla, y también tiene la proteína, que es la carne. Nosotros mismos podemos moler. Recuerden que en Tupperware tenemos el molino, ese es extraordinario producto de la línea Chef, que es nuestro molino de carne. Algún otro rato, cuando salga a la venta, les hacemos un pequeño video de cómo muele, o también nuestros ralladores, nuestros Turbo Chef, son una maravilla esta línea. Podemos moler la carne y condimentar y hacer las hamburguesas. ¿Cómo hacemos las hamburguesas? Esto mismo es el molde para las hamburguesas. Presionamos la carne aquí y esto desmoldamos y ya tenemos una hamburguesa. Fíjense que aquí tenemos hamburguesas. Claro, el recipiente estaba lleno, pero como uno dice, ¿qué hacemos? Algo rápido nada más para merendar o algo. Hagamos hamburguesas, listo, sacamos hamburguesas. Están congeladas, pero separadas, no se unen. Y tenemos, aquí nos puede alcanzar como unas 8 o 10 hamburguesas puestas una encima de otro. Cuidado con separar con plástico, por más que le digan, no, ese plástico, no. ¿Para qué vamos a separar? ¿Cómo hacíamos el proceso? Recuerden, sobre el sello, una al lado de la otra, congelamos 1 hora y luego sí, unimos y va al recipiente. Qué maravilla tener 8 hamburguesas. La mitad de la carne molida que preparé lo hice hoy día. La otra mitad lo puedo hacer la próxima semana o en 15 días. Aquí están las hamburguesas, miren cómo son, y están congeladas y separaditas.
Entonces, estas son todas las recomendaciones que nosotros podemos hacerles con nuestros productos. ¿Qué es lo que tiene que hacer? Simplemente contactarse con nuestra demostradora, con la persona que le provee de productos Tupperware. Y si es que usted dice, bueno, yo puedo ingresar también a vender Tupperware, claro que sí, este es un negocio. Este es un negocio y realmente, ¿qué es lo que necesitamos ahora? Productos para conservar nuestros alimentos. Te invitamos para que formes también tu parte de nuestra fuerza de venta y así podemos hacer un negocio seguro entre tú y nosotros. Te ofrecemos una compañía a nivel mundial, es una multinacional muy sólida, por lo que tiene ya, en el Ecuador tienen 27 años ya, entonces te ofrecemos una empresa que te va a respaldar. Es un producto que no importa que lo tengas guardado por varios meses o por varios años, no va a dañarse el producto, no caduca el producto, no tiene tallas para decir es que no hay diferentes productos que van a entrar. Si no es este, entre el más pequeño, entre el más grande, en el refrigerador, en el congelador, esto no cambia de color, no pasa de moda, entra en cualquier cocina y soluciona muchos de tus problemas. Vamos con la siguiente capacitación que te invitamos a que te conectes, a que nos sigas en nuestra página Tupperware Distribuidor Energía, en donde también hablaremos de los diferentes tipos de sello. ¿Para qué sirven los sellos? ¿Qué guardo en un recipiente que tenga sellos con esquinas? Que sea redondo, que sea un sello botón. ¿Qué alimentos guardo en ellos? ¿Puedo guardar calientes? ¿Puedo transportar los alimentos? Todo eso te estaremos indicando en nuestra próxima capacitación. Conéctate al segundo módulo. Un abrazo para todos.